Mete Bey Çanakkale'den geliyor. Kendisine 2,5 yıl önce horlama protezi yaptık. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında neler değişti? Evet, protezden önce uyku kalitem yoktu, hayat kalitem yoktu. Sağ olsun doktorum protezden sonra hepsi değişti. Şimdi uykumu alıyorum, daha hayat kalitem arttı. Sağ olsun, var olsun. Peki kilo vermenize yardımcı oldu mu protez? Çok yardımcı oldu. Siz de zaten gördüğünüz andan itibaren dediniz kilo verdiniz diye. Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Artık Siz de sağ olun. bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Tamam.